Nah, pemirsa, ikuti terus jejak saya mencari rumah terbengkalai yang ditinggalkan pemiliknya dan dihuni oleh berbagai makhluk astral. Namun kali ini saya tidak ditemani oleh Mulis Pare. Kali ini saya tidak ditemani oleh Mulis Pare yang begitu setia dan yang begitu setia membantu saya dalam penelusuran di tengah malam, penelusuran tengah malam di rumah berhantu atau tempat astral seperti rumah-rumah, jembatan-jembatan dan tempat-tempat angker. Ini adalah jejak saya mencari tempat-tempat angker. Mari ikuti jejak saya untuk mendapatkan rumah terbengkalai yang berhantu dan keramat, rumah dan jembatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah jejak penelusuran saya dalam mencari tempat-tempat terbengkalai dan berhantu dan angker di dunia maya. Dan konon katanya sangat mengerikan. Apakah itu di jembatan tua, apakah itu yang ada di tempat batu besar, dan apakah itu ada di rumah terbengkalai yang ditinggalkan oleh penghuninya dan banyak berhantu dan dikeramatkan oleh orang-orang. Ini adalah jejak penelusuran saya. Ini adalah jejak penelusuran saya. Mari ikuti terus guys. Namun kali ini saya tidak ditemani oleh sahabat saya Mulis Pare yang begitu setia mendampingi saya dalam berburu hantu atau kuntilanak dan gundurwo. Mari ikutin terus sampai kita dapatkan rumah terbengkalai tersebut dan dikeramatkan orang dan berhantu dan banyak kuntilanaknya. Ikutin terus penelusuran saya di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kita akan menyaksikan rumah kosong terbengkalai yang ditinggalkan oleh penghuninya. Ini adalah rumah terbengkalai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini adalah rumah terbengkalai yang ditinggalkan oleh penghuninya. Di sini sudah kelihatan rumput-rumput, tanaman rumput-rumput. Nah, itu ada kucing hitam juga. Nah, kucing hitam itu. Ini sangat mengerikan ini. Tanaman-tanaman, rumput-rumput di sini sudah dipenuhi oleh tanaman-tanaman. Nah, seperti ini ya. Ya, seperti ini ya. Guys ya, sudah dipenuhi oleh tanaman-tanaman. Nah, rumput-rumput seperti ini. Nih. Rumah ini rumah terbengkalai yang ditinggalkan oleh pemiliknya. Rumah ini. Nah, di sini ini ada kuntilanak. Apabila malam hari, rumah ini
dipenuhi oleh kuntilanak. Jadi rumah ini adalah rumah kosong. Rumah kosong ini rumahnya. Nih. Ini adalah rumah kosong pemirsa ya. Nih. Dan ditinggalkan oleh pemiliknya. Rumah terbengkalai. Sudah berpuluh-puluhan tahun ini. Rumah zaman Belanda. Nah, di sini adalah ruang kamarnya. Ini adalah ruang kamar. Ini juga ruang kamar. Ruang kamarnya seperti ini ya pemirsa ya. Ini adalah ruang kamar. Nah, mungkin ini adalah WC. Nah, ini ruang WC kali ini. Nah, yang begini ukurannya ini pemirsa ya. Nih, ruang jendela ini. Ini adalah jendelanya. Jendelanya pemirsa. Kawas ini keramat, ini rumah berhantu ini kayaknya ini pemirsa. Rumah berhantu. Nah, ini ditumbuhi oleh tanaman. Angker sekali di sini pemirsa. Ini angker, sangat angker dan sangat mengerikan. Angker. Angker sekali tempat ini pemirsa. Sangat angker dan mengerikan tempat ini pemirsa. Sangat angker. Luas. Angker sekali tempat ini pemirsa. Nih luas ini. Sangat angker, mengerikan tempat ini pemirsa, sangat mengerikan. Ini ruang WC-nya ini pemirsa, ruang WC-nya ini. Angker sekali pemirsa, sangat angker dan mengerikan tempat ini pemirsa. Ini juga salah satu ruang WC-nya pemirsa. Ini juga adalah salah satu ruang WC-nya. Nih, kamar mandinya di sini pemirsa. Ini seperti ini. Ini adalah ruangan kamar mandinya. Sangat mengerikan tempat ini pemirsa. Nih, ini adalah ruangan kamar mandi seperti ini. Di sini banyak sekali kuntilanak. Kuntilanak banyak berkeliaran sini. Tempatnya semua kuntilanak di sini pemirsa. Sangat luas tempat ini. Dan ini adalah ruangannya. Ruangan. Ruangannya seperti ini. Ya pemirsa ya, sobat ya, seperti ini.
Ini adalah ruangannya. Nah, ini mungkin adalah kamar ini. Ini adalah ruang dapur kali pemirsa. Ruang dapur. Sangat luas rumah ini. Sangat luas. Sini adalah jurang. Rumah terbengkalai yang sudah lama ditinggalkan oleh penghuninya. Ini adalah rumah zaman Belanda pemirsa. Rumah ini sangat berhantu dan keramat. Di sini banyak kuntilanak. Kuntilanak banyak. Genderuwo banyak sekali. Kuntilanak, genderuwo juga banyak. Rumahnya seperti ini pemirsa. Dilihat dari belakang seperti ini rumahnya pemirsa. Kalau dilihat dari belakang sangat mengerikan rumah ini pemirsa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.